Si, e siman aki nos tin tres dia di kaso ku ta djaluna despues merdia tin kuater kaso di maltrato i un kaso di ladronisia for di un negoshi aki na Kòrsou. Kuater kaso di maltrato riba un dia nos ta trata nan tur. Djarason ta bai tin un kaso di asesinato. Sharlon Martes a wòrdu asesiná tres di mei 2015 aki na Kòrsou. Tabata despues di un wega di bokseo na televishon, un wega di bokseo internashonal. Dos amigu a haña problema ku otro i den e durante e problema e bringamentu Sharlon Martes a pèrdè su bida, tiru den kabes i e hòmber MJM a wòrdu detené i djarason wes ta bai trata su kaso. No por bisa bo mas naturalmente, nos tin ku warda djarason trankil, kaso ta dos or di atardi. Di mes wes no ta bai duna su veredikto mesora, nos ta warda 2 pa 3 siman sigur pa wes duna su veredikto. Anto djabièrnè ta bai bira un dia drùk ku un kantidat di kaso, un kaso di brandstichting, un hòmber ku ya kaba tin un residivista, nos konosé, ta envolví den otro kos tambe, pero djabièrnè ta bai trata su kaso di brandstichting. Dia 21 di aprel el a purba di, purba no, el a hasié tambe, pega un palapa na kandela, el a pega dos outo na kandela i tambe un boto ku tabata den kurá di un persona. Su kaso ta bai bin dilanti, pero tambe un hòmber ku ta a wòrdu detené ku tres arma di kandela den su posishon. Ta bai tin tambe dos gèng ku ta bai bin den korte, unu ku a kometé atrakonan den luna di mei di e aña aki den Anasaweg, Quarantaineweg, Shubapelweg i tambe riba un toko minimarket, Yangguan Minimarket. Anto un otro gèng ta envolví den ya den un kaso di ladronisia for di un kas na Kaya Pita. Kuater persona, un otro gèng ta envolví den un kaso di maltrato ku arma di kandela dia 15 di mei, unda dos persona a keda menasá i maltratá. Na tur e siman aki 25 persona ta bai bin korte pa responsabilisá nan mes. Ami ta haña pa un isla chikitu ku nos tin 25 hende den un siman, e ta dimas. Mi ta haña ta dimas. Ta un lamento ku riba un isla chikitu dushi manera esun di nos tin tantu hende envolví den krimen. Pero no ta Ministerio Públiko tin ku hasi algu nesei, ta tin otronan den nos komunidat ku tin ku atendé ku hóbennan ku ta kita for di kaminda stret, ku ta dropouts por ta, ta kai den kriminalidat. Pobresa podi ser tambe i tambe desempleo, tur e kos ta faktornan, pero no ta hustifiká tantu kriminalidat.